誰？初期さん出なかった。あ、今出なかった。うん。ちょっと今日連絡取れてなかったんで、まあでもいつもの時間帯なんで、大丈夫かなと思ったんだが、どうだろう。All right, hello everyone. Thanks for being in chat. And we are about to start the shows very soon. So just stay tuned and then we'll be back, okay? Thanks everyone. Adrian Stewart is here. Stephen Ho, welcome back. Thank you. And I can see the Jesus, Seos, and Chewy. Welcome. All right, I'm trying to contact the Shuki, but he's not really responding today. So, well, we don't know if he's coming or not. Okay. All right. So I can see the Risky 73. Hello there. I'm doing okay. Thank you. So let me just bring down the picture. Oh, yeah, there you go. Okay. So we're about to start. And stay tuned. Hi there. Hey, Stephen Holm. Okay. Okay. はい、皆さん、こんにちは。お元気でしょうか。 How are you, everyone? Doing okay? And right here in Uwajima, it's a beautiful blue sky. I can see the white cloud and huge crowd, actually. Yeah, but it's very nice day today, and we feel just fine and very excited for this afternoon. And I hope you're doing okay. さあ、今日もですね、生放送でお送りいたします、宇和島からの、CS トイズ特ウェイブ。お届けします。清家正樹でございます。いかがお過ごしでしょうか。今日宇和島地方ね、晴れいいですね。気持ちいいですね。もちろん暑いんだけど、なんかやっぱりカラッとした空気をちょっと感じるのは僕だけじゃないんじゃないかなと、思いますが、いかがでしょうかね。はい、ちょっともう梅雨も明けたんですか。明けました。まだね。はい、まだですよ。もうちょっと辛抱しましょう。はい。OK。さあ、それでね、海外の方もですね、チャットの方にね、遊びに来ていただいてますので、ちょっとご紹介しておきます。さあ、海外の方を呼んでみようかなと。はい。さあ、そしたら、アルファマイクさん、ありがとうございます。いつもね、来ていただきます。ありがとう。そして、リリアン・スチュワートさん、それから、チューイさんね。Finished watching 仮面ライダーブレイド。仮面ライダーブレイドを見るのを終えましたということで。やるね。ブレイド全部終わったんだ。僕全部終わってないような気がするな。まだ見過ごしてるところありますからね。それから、そうですね。スティーブン・ホールさんも来ていただきます。リスキラー・セブリスリーさんも来ていただきます。ありがとうございます。今日ね、シュキさんなんですが、先ほどからちょっと連絡を取ってるんですけど、ちょっとね、つながりにくいので、またちょっとね、本人からの連絡をちょっと待ちながら、またご紹介したいと思います。さあ、今日ですね、先ほど、まだちょっと今、放送やってるみたいなんですけど、実は今日新しい仮面ライダーね、が、この夏から始まりますけど、それの発表会がちょうど今やってるんですよね、12時からっていうことで、仮面ライダー、セイバーですよ。はい、まだね、発表の途中なんで、まだね、見れてないっていう方もいらっしゃるとは思います。僕もね、全部は見れてないんですよ。で、まあ、複数の仮面ライダーが出てくるということと、名前からして、セイバーですから、当然、刀、ね。で、刀をテーマにして、まあ、変身装置、いわゆる変身ベルトと呼ばれるものもですね、刀になると思われます。すでに写真とかね、もうどうしてもリークしちゃうんですよ。はい、
でね、あのネット上にちょっと出てるのをちょっと見ましたけど、やっぱり仮面ライダーセイバーということで、まあ、いわゆる剣が、ね、変身装置になっちゃうという。それからね、脚本家の方ね、ちょっとお名前ちょっと僕覚えてないんだけど、脚本家の方がね、刀と本をテーマにしましたという話をしてたんですよ。本か、面白いなとかちょっと思いましたね。うん、でモチーフとしては竜が出てくるのかな、ね、あといろんなそのエレメントっていうかね、水とか、あ、そういういろんなエレメントが出てくるな話だと思いますけど。Alright, and so, wow, I have the picture of the saver now, and then he has the, wow, really big eyes and burning eyes. And also, he has a very, what do you call that? His has the long braid on top of his face. Okay? ね。今ちょっとセイバーのね、写真がね、で今公開されてますので、ちょっと見てたんですけど、目がね、こうメラメラと炎のように燃えている炎のエレメントなんですかね。そして、ちょうど眉間のあたりからですね、まっすぐにその、まあ、セイバーという、まあ、刀という名前にふさわしいまっすぐの刀がね、結構長いんじゃないそれね、多分20センチぐらい上までずっと突き抜けたのがね、まるでウルトラセブンのアイスサッカーのようにですね、バーンと上に抜けてまっすぐですよね、抜けてるという感じで、かなり突き抜けた本当にスタイルになっておりますね。まあ本当にちょっと楽しみなんですけどね、海外の方も盛り上がっておりますね。ちょっと聞いておきましょう。 Hi there everyone, and I'm pretty sure that you guys have heard that, you know, that right now they are doing that, you know, the live broadcasting of the introduction of the Kamen Rider Saber, the cast and stories and synopsis. And so I don't know if you watched it or not, but I was just, you know, watching audio before we started. And so this motif is going to be the kind of dragon theme and saber, of course, the sword. And also, interestingly, they use the book, you know, to transform, or I don't know at this point, but the well, that's going to be a very interesting story, and so I cannot wait to find out more. デイさん、ありがとうございます。デイン・ベイネさんでね、カナダから来ていましたね。All right, good. All right, hi there. ルイスケさんね、そして、特撮ユニバースさんも来ていただきました。ありがとうございます。ね。I hope that you guys were watching that, you know, that they are live, you know, broadcasting of that, you know, Kamen Rider Saber interviews and previews, all right? ね、さあ、どういう風な展開になるんでしょうかね。ナレーションベルト音声、はですね、キューレンジャーのチャンプ役、あ、そうそう、大塚明夫さん、はい、あ、チャンプのね、かっこいいよね、あの人の声ね。Well, I just learned that, you know, my director, he's also a Tokusatsu fan and Kamen Rider fan. And he mentioned that, you know, the belt, the voice of the Henshin belt is done by the Otsuka Akio-san, and who is the, from the Q-Rangers Champ, his voice. That's so cool. You remember that? Champ's voice? So, you know, he was, I think he was a, you know, space wrestler or something like that. But the, yeah, he had a very deep, nice sound. So we will be activating his voice from the Henshin belt, I think. Still, ね。はい。Q Rangerのね、チャンプの声の方ですか。かっこいいな。ね、渋い声ですからね。これちょっとね、楽しみにしたいなと思いますね。はい。まあそういうね、まあ今ちょうどね、なんか放送が紹介がね、紹介されてるみたいな、紹介されてるっていうかもしれないけど、どんどんね話が流れてるみたいで、またね新しい情報がいただけたらね、また紹介したいと思いますが、あ、そうそう、最初の曲に行く前にね、そう、この仮面ライダーセイバーの次の曲、次の曲、主題歌をまだ僕名前知らないんですけど ね知らないんだけど、歌ってる人たちがね発表されましたね。東京スカパラダイスオーケストラね、東京スカパラ、確かもうずいぶん長くやってる方たちですよね。はい、すごいね、大ベテランじゃないですか。
ね、そういう音楽シーンを、ね、やっぱりあの現役でもちろんリードされてる方で、世界各国でもね、あの評価の高いグループですよ。その彼らが仮面ライダーセイバーの曲を歌うという、どうこの力の入れ方。僕たちね、ちょっとあ、なんかね、あ、なんかどっかのロックバンドさんとか、なんかバンドさんが出てくるのかなとか、ちょっとごめんなさい、舐めてました。舐めてたらおかしいけどね、みんな素晴らしいんですよ。素晴らしいんですけど、いや、スカパラパラダイス、東京スカパラダイス、ちょっとびっくりしましたですね。はい、またね、あの曲とかね、またしばらくはね、手に入らないと思いますので、まあでもね、ちょっとあの気長に待ってみたいなと思いますよね。Yeah, so they just announced that, you know, the theme song. I mean, actually, I didn't see hear that, you know, the song at this point yet. But they introduced that the singers, the band, okay? It's called Tokyo Ska Para Paradise. And so it's a very famous, veterans in the music scenes. You know, I think that the group has been like nearly 30 years.And they have been, you know, playing all around the world. So they are well known for the music. So I'm very excited that, you know, they are doing that seriously, you know, doing this, the Kamen Rider song. All right. So I'm so excited about this one. Okay. さあ、ということで、今日のね、まず最初の1曲目いきましょうか。ね。はい。ルイス・キラーさん、いつもありがとうございますね。リクエストいただきました。ウルトラマン・ジードのですね、リクエストでございますね。ちょっとジードといえば、ちょうどこの間ね、ウルトラマン Z に登場しましたですね、初登場して。あの、バックで流れてましたからね、ジードの証が。すごいなとかと思って。で、かっこよかったですよ、登場も。うん。ジャグラーさんもちょっと絡んでね、面白かった。Did you guys watch that, the last Ultraman Z? That was great. And you know, it's so exciting to see that Ultraman Z appeared again. And of course, Jaguar was there to just, you know, chat with him. So that was cool. Hi, Ryusuke-san. It's cool to see the return of Z in Z. Ultraman Z にですね、 Z が帰ってきたのすごいかっこよかったですねと。Galaxy Rising is cool. And as always, this song is an awesome battle theme song.ギャラクシー・レイジングすごくかっこよかったですよね。そして、このバトルソング、この歌もですね、すごくかっこいい曲なのでリクエストしたいですということですね。Alright, so thank you very much, Luis Kira 73. And so let's hear his request music and song by the Voyager from the Ultraman Jeed ending theme, Fusion Rise.
次トピックトークで豪快者が出るんですよ。このあと豪快者のテーマかけません。はい、うん、主題歌名前なんだっけ、そのままだっけ、海賊戦隊豪快者。豪快者は海賊戦隊豪快者そのままですね。歌ってるのが、松原剛さんです。松原、はいはい、剛さんですね。フュージョンライス、いいですね。ね、かっこよかったです。はい、ウルトラマンジードの、エンディングでございましたですね。ボイジャーが歌います。フュージョンライス。はい、ルイス・キラさんありがとうございました。さあ、トピックトークでございます。今週もですね、特撮ネットワークからですね、ブログのご紹介をしたいと思いますね。So I'd like to introduce that this week's topic talk is from the, of course, the 特撮 Network. And so the article is done by the Robin Kane, I hope I pronounced that okay. Yui Koike breaks the silence in Shueisha interview.I hope you have a chance to the read this article. It's very interesting. But, you know, it is, yes, nice, and it's so nice to see her back in actually in a media like that. You know, according to this article, she has not been really actively appeared on the media. So, you know, it's like last 5 years or now. And sometimes she works, you know, she wants to just look back her life. And so just to be normal,and so she worked at the some store company and 居酒屋 too. Okay. ね、今日のですね、特撮ネットワークのブログねご紹介しましょう。ロビン・クエインさんがですね書かれました、ユイ・コイケ breaks the silence in 集英社インタビューということで、集英社のですねインタビューで、小池ユイさん、豪快者のねピンクをやってらっしゃった方ですね。はい、でアイム役アイムさんでしたかね、をやっていた方でございますが、そのインタビュー記事が英語にされてね、紹介されておりますので、まあ、まだぜひね見ていただきたいなと思いますね。で、ちょっとね、まあ、小池さん自身はね非常にこの5年ほどはあまりメディアの方に登場してなくて、皆さんねもう結婚されたのかなとかね、なんかこういろいろ話も出てたみたいな、まあみんなね豪快者のキャストの皆さん好きなんで特撮ファンの関係もね小池さんのことは噂にはなってたんですよ。でまあでも久しぶりにですね登場されて、でまあその現状の報告っていうかねアップデートをいただきまして、でざくっと読んでたんですけど、まあやっぱり普段自分のその生活っていうのに戻りたいっていうこともあって、まあ、俳優業はもちろん辞めてはないんですけどね、ないんだけど、やっぱり会社に働いたりとかですね、なんか居酒屋で働いたっていう話があって、ちょっと待ってください、豪快者のアイムが居酒屋で働いてることがありえる、イメージできないけど、これ出会った人がいたら相当ラッキーじゃないですかね、行ってみたいな居酒屋。So according to the article, she worked at you know the 居酒屋, right? You know, the 居酒屋 is like the Japanese style, barn, like a drinking and eating. And it's a nice place for the young people, well, for almost any, age people, enjoy that atmosphere and good food, Well, she, according to that article, she worked.There sometimes, and so that's very interesting. I want us to be there. Okay. So anyway, そして今週ね、この小池さんのお話を持ってきたのはちょっとね特別な理由もありましたね。で非常に僕ちょっとこれ関心があるっていうかね。シュウエイサムさんのねインタビューなんですけど、確か週刊プレイボーイかなんかっていう雑誌があるんですよね。はい。で週刊プレイボーイさんの方にスーパー戦隊ヒロイン特集みたいなのが
あって、まあスーパーヒロインかつてのねあのヒロインたちをこう取り上げて、そのグラビア的にこの紹介する、まあ、コーナーみたいなのがあるらしいんですけどね、できたらしくて、でそれが結構ねお客あの皆さんにこう関心持って見られてるっていう感じがあったみたいですけどね。で僕も実際に買って読んでるわけじゃないんで、ちょっとその辺の話はちょっと僕も分かってないんですけど、ただねツイッター上で非常にもうある意味その炎上とは言わないけど、ちょっとこうあなるほど日本のこういうところっていうのは海外の方には理解されにくいかもしれないなってちょっと思ったことがありました。それはね海外の特撮ファンの女性たち、特に女性の方からの声が多かったんじゃないかな、特撮を子供たちに返そうっていうハッシュタグが流行ったんですよ。でこれはね僕ちょっとあなるほどなとちょっと思いましたですね。So the, this week, because that I brought that, you know, Ryuki Koike's story, because it's by, you know, from the Shueishas, do you remember that, you know, that those special hashtags that, you know, appeared, you know, the couple, last couple weeks, that, you know, meaning that, hashtag meaning that, you know, bring back that as Super Sentai to the children or something, okay? So, because that, you know, this, Shueisha, the, I think this, Weekly Playboy or something like that, you know, it's more like a, it's not a magazine or a comic book, or it's just a weekly magazine, probably focused on the adult, young adult, you know, market. So it's, they're not children. This, the magazine is obviously not for the children. And so sometimes so it kind of brought up the kind of issue, the controversial, you know, discussions about the Super Sentai heroines is for the adults market. It's a kind of, you know, market, I know the kind of, you know, the hashtags appeared, and then many people started to talk about it. So that was a very interesting, you know, topic. 今日はね、ちょっと残念ながらシュキさんがね、ちょっと繋がってないんで、その話もね、ちょっとできないんだけど、僕の経験上ね、まあ子供たちにね、そのスーパー戦隊をさ、こう返しましょうっていうハッシュタグが流行ったって言ったらおかしいけど出てきたっていうのはね、やっぱりその僕たちもこの番組もそうなんですけど、割と大人の人たちが特撮とかスーパー戦隊、仮面ライダーも含めてね、やっぱり小さい子から見てそのまま育ってますよね。そういうマーケットがあって、そういう特にまあ男性が多いんだと思うんですけど、昔憧れたヒロインたちをもう一回見てみたいと。ね、そういうそのマーケットに対してその提供されたまあ、グラビアページであったりとかあったんだと思いますね。でそこの部分にそのおそらく日本国内からのだったのかな、ちょっと僕も分かんないんだけどね、そのハッシュタグがどこで生まれたかっていうのは、僕が知ったのはね、海外の女性のグループ、特撮関係のね女性のグループのたちが、そのこれはどうなのかね、女性をこういうふうに扱っていいのみたいな感じ、子供本来はスーパー戦隊は子供のもんだから子供に返しましょうみたいな話が出てきてね、うわーなるほどね、そういう視点もあったのかと。これは非常に私、まあ、ある意味勉強になったなと思ったし、でそのね、僕がその経験上その知ってること一つとしてね、日本で売られている、よくそのコンビニとかさある、そのいわゆるヤングアダルト向けの週刊誌ありますよね。必ずまあ、政治とか経済とかいろんなことが書いてあるんだけど、なぜかグラビアにそのポスターがあったりとか、女性たちのねヌードとは言わないけど水着 のグラビアが貼ってあって、それが割と普通に売られてるんですよね。でね、実はこういうそのアプローチっていうのは海外ではないんですよ。うん、で海外の、ね、コンビニ、いわゆる誰もが入っていて見れるその雑誌とかっていうのはもう完全にその、まあ、あとはパズルとかね、ファッション系だとか、あとなんかコンピューターとかさ、オートバイクとかなんかそういう系のやつはパラパラっと置いてあるんですけど、 あからさまにそのなんていうかな、性的な表現をその誰もが入るコンビニで、置いて売ってるってのはないんですよ。というか無理ですね。うん、それは必ずその止められるし、なんか条例違反とかね。で最近日本でもねそういう声が大きくなりましたね。コンビニとかでそういう雑誌を置かないようにしましょうっていう傾向があちこちで強くなってきてますよね。
それも一つの流れで、日本はねまだそういうそのなんていうかヤングアダルト向けのそのまあ雑誌ね、まあこの雑誌秀英さんもそうだと思いますけど、日本独特のねあのあり方っていうのがあると思うんですよ、思うんですが、ちょっとね海外の方にはねちょっとこうえってこう改めてね触れたあのびっくりされたところがあるのかなというのはちょっと思いましたですね。いい悪いではなくて確かにそういう価値観があるんだなね、それはちょっとね知っておくといいかなと思いましたですね。日本の特撮のですねあのなんていうの、経験した俳優さんたちもツイッターとかでその、 あのハッシュタグ見て、これ何とかってすごく驚いてる人が多かったんですよ。でちょっとねちょっとこうみんな不安にこうなんか特撮の世界っていうかさこうブルブルっとこうみんなねシェイクっていうかね衝撃を受けたっていうかねあの感じがあったんで、ちょっとこれは皆さんご報告しとこうかなと思いましたですね。まあハッシュタグでそのセンタースーパー戦隊をね子供たちに返そうって、確かにそういうのもあるんだろうけど、でも大人だって楽しみたいなっていうのはあるんだよね。でもちろん小さい頃に憧れたあのヒロインたちっていうのにまたもう一回再会したいっていう気持ちも分かる、難しいね。So, the, I was talking about the, the, you know, the special hashtag, if you have ever heard of that. You know, here in Japan, it's kind of, you know, it's easy to find that kind of the special grabbier magazines in a convenience stores. Maybe this is something not that, you know, very popular idea in your area. But here in Japan, almost every convenience stores, you can see it. You can see that, you know, they are almost naked. Very thin, you know, bikini wears that they are wearing. And then that's, the, you know, obvious. That's for the very sexual. Okay. So the hashtags in the last week, you probably have seen that, you know, bring back the Super Sentai to the children. That idea is, you know, came from that kind of Japanese kind of atmosphere for the magazines, and especially the featuring the Super Sentai heroines. And then, I haven't seen that, you know, the magazine yet. You know, maybe I need to. Okay. But so that's something that we probably need to talk about more discussions. Okay. ね、ということでちょっとねコメントもいただきましたですね。で、ルイスキラー73さんありがとうございます。Honestly, regarding the hashtag, I'm not surprised about what I involved it. ね。で、あのいやもう正直な話、僕はあのハッシュタグを見て、まあ別に驚いてはいませんねということですね。で、驚いてないということは、つまりあって当たり前という考え方なんですよ。そうなの。ね。だからね、僕ね、すごくね、その、まあ特撮っていう、まあなんていうかな、その、まあ、中の人って言ったらおかしいかな、やはりあの俳優さんが演じてるものです。で、俳優さんたちも当然生活があるし、自分たちの演技っていうのをね、あの開発していろんな舞台に出ていく、グラビアに出るのも一つの方法だろうし、テレビね、ラジオに出ていくのもそうだろうと思うし、いろんな才能をですね発揮していく、まあことが必要ですよね。そこでやっぱりずっとじゃあ特撮のヒロインであり続ける、まあ、願望もファンの人は持ってるところはあるけど、まあそれはどういうふうにね、あの俳優さんが自分で咀嚼して自分のね、あの成長につなげていくかっていうところにかかってるんだろうけど、まあファンとしてはやっぱり温かく見守りたいなっていうのが正直な気持ち、僕はありますね。はい。で、キムさんありがとうございますね。I'm big fan of グラビア books で、僕はグラビア本大好きとかって書いてある。キムさん、そうね。いや、ちょっとわかるな。それから、ドリアン・スチュワートさんね。Now I'm curious ね。そういう話があったの、僕ちょっと関心があるなとかね。そうなんですよ。ね。さあ、だからね、こういう機会も単にね、持って、なるほど、僕たちが好きだとか嫌いだとか言っている世界、その特に特撮の世界の話で、ですけど、やっぱり僕たちがその社会としてね、そのどういうふうにグラビアを扱えるか飲み込めるか、でそれと自分の好きな世界との関わりをどうね、まあ認めていけるかどうかですよね。それちょっと面白いなと思いますね。でまたこういうところを議論していくのもいいんじゃないかな、大事なことだなと思いますね。
はい、ということで、今日のデスクトップデッドモアクからのブログはですね、ユイコイキ breaks the silence in Shueisha interviews. It's worth time to look at it, and I hope that you can read it. Thanks to the Robin Kane, and that's a great article. Okay.さあ、それではね、せっかく、ね、小池由依さん、ね、豪快者の、あゆみさんが登場したって話しましたんで、そこからですね、ちょっと僕の好きな曲なんでかけさせていただきたいと思いますね。Alright, so let's listen to the, well, since we talk about the Gokaijers, well, let's listen to this, the opening song of the 海賊戦隊 Gokaijers, sung by the 松原剛。Here we go.デビューして、はい、でちょうどあのディランさんがガイムの風よのリクエストおーおーそうだね、これ変えましょう。はい、で最後でアクセルさんのやつしましょう、はい。うん、どうでしょう、スーパーヒロインたちがやはりグラビアに登場するのはどうです、微妙。うーん、まあニーズがあるのは分かりますね。まあこれはね、あの趣向っていうかね、その人のね好みによるからね。そうそう、うん、なんかね、正義のヒーローっていう顔を持ちつつそういう特集に出てくるっていうのはその背徳感を楽しみたい。なるほどね、あとそのハッシュタグで問題になったのが、その特撮のヒロインたちが仕事がなくて、うん、そういうことに無理やりエージェントからプレッシャーあって出てるんじゃないかという話、うん、それは、ね、特撮にしろ何の歴史しろ、ね、うん、出てくる問題ですよ、うん、難しいね、うん、だって音楽やりたいのに事務所の方針でグラビアやってる、ね、ああ、あるね。でもそれってどうなんだろう、やっぱり、うん、そんなに世の中は白黒してないよね。スーパー戦隊の世界だって白黒だなってないのに、うん、だからそこはまあ大人の事情だろうね、うん、でも要はその反対することが、反対したいんだったら反対すべきなの、うん、だよね、うん、その人が本当に認められなかったら、やっぱ声を上げているなんだろう俳優、うん、っていうあるところは守った方がいいのかもしれないな、ね、ただね、あの仕方ないわねみたいな感じでやっていくのか、うん、それともそれをそのチャンスとして捉えていくのかっていうのは本当考え方次第だから ね、 そうですね。でみんなみんなそんな嫌でやってると思わないんだけどな、うん、と思いたくない、うん、終わります。はい、はい、聞いていただきました。海賊戦隊ゴーカイジャーのテーマでございますね。久しぶりでございますね。いやね、あのこういう歌僕ね、やっぱり何度も聞き返してもね、あのこう元気をもらえるんで、やっぱりこう嬉しいですね、うん、パワーもらえますよ、うんと、うん、So it's nice to hear that, that these songs, don't you think? The Tokusatsu songs always give you the kind of, you know, energies to move on, right? I like that, you know, I feel that, you know, the, you know,
I enjoyed it. Okay. はい。さあ、それではね、玩具レビューの時間でございます。今日はですね、こちらを持ってまいりました。じゃんということで、仮面ライダーガイムのですね、光るなるデラックス無双セイバー&メロンロックシード。Okay? Alright, so this is the today's toy that I brought. And there's a reason. ね。で、ね、仮面ライダーガイムの話ってなぜ今頃っていうふうに思われるかもしれないんですけど、ちょっと事情というか理由がありましてね。あのね、まあ今日の話、ちょっと理由的には2つあります。ね。一つは仮面ライダーセイバー。新しい仮面ライダーがあの刀関係の話であるということで、刀とくればやっぱり連想するのは侍だったりとかね、剣士ですよね。で、意外と仮面ライダーガイムは意外とというか結構侍ものっぽかったですよね。うん、あのね、やっぱり戦国時代を連想させるような表現だとかバトルもありましたね。まあそれでちょっと取り上げたということと、あとね、それからね、フルーツなんですよ。フルーツで、このフルーツがちょっと大事でね、あの実は今週末ですね、まあ松山なんですけど、松山のですね、ロープウェイ街にオレンジジュースとかを売っている会社、これ株式会社テンっていうところがありまして、そのテンファクトリーっていうのがそのオンラインの販売会社なんですけど、そのテンファクトリーさんがね、彼らのその製造して販売してます、まあ、あのみかんジュース、みかんゼリーですね、みかんゼリーを提供いただきましてね、 CS トイズに。で、海外にお住まいの、今回はヨーロッパのお客さんたちにですね、CS トイズからお送りしまして、その試食してコメントをですね、ビデオとかね、それからブログとかね、そういったものでいただこうっていうのを今やってるんですよね。で、 Those of you who remember that, you know, the reason that I brought that and this, you know, here, Sengoku Driver, two reasons.Okay, the one, because the Kamen Rider Saber is coming. Okay, it's a saber, you know, the sword of themes. But also, there's another one that, you know, we talk about, as you know, we have the Ehime Food Tasting Program. Remember that? We already closed that in applications, and also we have the final, you know, applicants. Okay, finalist. I think we really nearly like that 10 people. We have that, anyway. So that's very good. Okay, thank you. I really appreciate that, you know.And so this weekend in Matsuyama, for our alternative shows from this Saturday, in the morning 10 to 12, we have the special live shows outside of our workplace and visiting the company and selling Handy Jerry. And then we're going to have the live shows from there and do the product reviews, of course. And so I'm going to do the review of the Kamen Rider Gaim related.And fruit related, and probably, you know, squishy, the tube, you know, talk about that. And so that's something that we want to talk about it. So that's why we today, you know, we have a Kamen Rider, Gaim's, Musou Saber. さあ、ということでね、今日はね、無双セーバーをね、今日持ってきまして、レビューをしたいなと思っておりますね。久しぶりでございますね。はい。で、無双セイバー何かだっていうとですね、仮面ライダーガイムが、まあ、標準的に持ってた、まあ言えば、武器でございますね。まあ、形としては刀なんですけど、いわゆる拳銃とピストルとね、その刀を融合させた形なんですよ。これ面白いデザインしてますよね。This is a very unique design that they have. It's a one way you look at it, it's a pistol.But when you look at this way, it's a sword. But both of them powered by the rock seed. ね、ということでね、一つパッと見るとね、ピストルなんだけど、まあ、パッと違う見方すると刀なんですよ。で、ちょっとね、電源入れましょうね。So let me just power up here. All right. で、まあ、ロックシードがついてくるんですけど、これはメロンロックシードってのがついてきますね。ちょっとメロンロックシードの電源入れますね。で、はい、こんな感じですね。で、ロックシードはね、まあ、言えば鍵なんですよ。鍵で、で、フルーツがいろんなバナナとかオレンジとかね、ちなみにオレンジもあるんだよ。オレンジもね、今日持ってきてますから、ちょっと電源入れておきましょうね。はい、ということですね。で、このロックシードを使うと、
そのパワーアップされて強化された武器になったりとか、ライダーとしても変身しやすい、変身したりとかねするわけなんです。で、その標準の武器の無双セーバーなんですけど、ちょっとね、まず拳銃ピストンのところからね、ちょっと引き金引きますよ。あ、これまず刀になってるね、刀モードになってますね。で刀で、音のその今斬撃、ちょっとなんか痛そうな音が響きますよね。なんか切ってるみたいな感じがします、これは斬撃ですね。そしてピストルのところ、やっぱり普通のね、まあ、おもちゃのピストルなんですけど、当然ね、後ろにね、こうチャージするところありましてね、で 1,2,3,4 発あるんかな、LED が横つくんですよ。で1発撃つごとにですね、数が減っていくということで、ちょっとやってみましょうかね。1個減りましたね。また減りました。はい。で、あと、これで終わりか？あ、ない。で、消えちゃったんですね。で、もう一回、そのトリガーを引きますと、チャージで。はい。で、こういうふうに単銃ですよね。マシンガンにはなってないんですよね。でこれで、まあ、外務は戦うと、まあ、標準的な武器になってるわけなんですけど、まあ、いろんなパワーアップがあってね、これもね、ロックシードをつける、で付属のですね、メロンロックシード、ね、これをちょっとつけますね。あ、ごめん、違う、メロンで、これをね、横にね、そのつけるホルダーがあるんですよ。そこにつけて、今斬撃だったですね、メロンチャージっていうのが入って、いわゆるその斬撃にその、まあ、もっとパワーが出るみたいな感じなんでしょうかね。でこんな感じですね。で、まあ、引き金を引きますけど、まあ、刀モードの時にはですね、当然その斬撃音と、そして、LED が、ね、メロンのところの明かりがつくという感じですね。でこれをね、先ほどのね、後ろの引き金を引いてチャージして、その拳銃モードにしますね。ね、発射音聞けましたね。という感じで、ね、しつこいよみたいな感じがしますけどね。これでまあパワーアップできますということなんですが、これをロックオフ、はい、で外します。でこれがちょっとまあ面白いなと思ったのは、そのいろんなフルーツ、まあ、仮面ライダーガイムがモチーフがね、そのいろんな、フルーツを使います。オレンジ、バナナ、ね、パイナップルもあるしね、マンゴーもありましたね、キウイもあったな、はいはい。で、オレンジやってみましょう。でオレンジを入れ替えて差し込みますね。で斬撃ですね。はい、オレンジチャージ、こんな感じですね。で引き金を引いて、まあ先ほどと同じですね。はい、こんな感じで、斬撃音、それから発射音とかが楽しめちゃうということなんですけど、まあ、このね、本当は今日ちょっとできなかった、できないんだけど、時間の関係でね、まあ、いわゆる刀のなんですけど、刀としてもね、パワーアップできて、他のね、もう一つね、仮面ライダーガイムの後半に出てくるのが、DJ 銃っていうのが出てくるんですよ、大きなね、このね、火縄銃かな、DJ 火縄銃だったと思いますね、かなり大型のおもちゃなんですけど、その火縄銃とこのセイバーがね、こう合体するんですよ。合体すると結構な大きさの、おもちゃなんですけど、非常にね、なんていうの、武器も合体させることによっていろんな音や光やが楽しめちゃうっていうようなアイデアなんですけどね、よくできてます、はい。で今ね、その海外でも仮面ライダーガイム その戦国ドライバーという変身ベルトですね、これが結構ね、売れてましてね、
で私たちもそれもね販売してたんですけど、もうずいぶん昔ですからね。でたっぷりいつだっけ、外務はね2013年だよ、もう7年前の話なんですよね。でこの間21世紀バージョンっていうのが発売になって、で発売されたんですけどね、これがね残念ながらバナナロックシードっていうその最初の頃のね8年前の時におもちゃ発売された時には2つロックシードついてたんですよ、オレンジとバナナがね。でもね今回発売されたのは1個しかないんですよ、オレンジロックシードだけ、あとオレンジそうね外務のフェイスプレートかながついてるだけでね、もうちょっと楽しみたいじゃないですか、いろんな音が発動できるんで。でそれでね今ロックシードが海外でねちょっと非常にニーズが高まってるんですよね。で今僕たちもその、ね、ロックシードを探してねお店の方に、ね、補給してるんですけど、なかなか追いついてない状態になってますけどね。うん、まあそういうねまあ、ニーズがあるんだなっていうふうに思いながらも、やっぱりこのね、よくできたおもちゃだなと思ってます。まあ、今週末ね、まあ、新たにそのオレンジ関係ということで、ライブをね、また松山からやりますので、また関心のある方はね、ぜひね、覗いてみてくださいね。So that this weekend, so I'm very much looking forward to you guys to see that, you know,our live show from the Ropeway Street in Matsuyama, just beneath the Matsuyama Castle. It's a beautiful location, and I hope you're going to enjoy that, you know, join the shows, okay? All right.ということで、さあ、それではですね、リクエストの曲いきましょう。ジュリアンさん、いつもありがとうございます。ね、せっかく仮面ライダーガイムの話したんで、この曲をかけさせていただきますね。Ever since that COVID-19 had forced everyone to stay indoor, we all have been staying healthy and we all thrilled to know that a cure for COVID-19 is now made. We have listened to the opening theme from the 仮面ライダーガイム because this song keeps living more. なるほどね。はい、ドリアン・スティワンさんありがとうございます。新型肺炎のね、コロナ禍ですけど、まあ、本当にね僕たちインドアで家の中でね生活することを強いられてきておりますが、まあそれもあってそのおかげもあってね、なんとか健康でいられる現在ですということですね。でそして、まあ、新しく、まあ、いろいろねワクチンも開発も進んでいるという話は聞いてきますので、非常にね喜ばしいと思います。で、まあこのね大変な時期だけど光も見えてきてますので、ぜひこの歌を聴いてね、またもっと行きましょうということでポジティブな声でございましたですね。それもそのはず、この曲のタイトルは Just Live More、 もっと生きろということでございますね。 Thank you very much, Julian Suarez. Let me just pray that your song and our favorite songs too from the 仮面ライダー Gaim.So, by the Kaimu no Kaze and Just Live More. Good, isn't it?そうそう、ジュリアン・スチュワーツさんも確かオレンジジュースのテイスティングに参加してる、うんうん、で彼はなんかね映像関係のオンラインクラスを受けてるんだって、うんうん、非常に楽しみだね。そしたら彼が作ってくれるビデオ、うん、
しかし今本当に世界動いてるね、激しく。中国のこともそうだけどさ、うね、うん、ね、パワーバランスがっていうかね、うん、またその再構築が始まろうとしてるのかなみたいな感じがしてますね。はい、聞いていただきました。ね、外務の風、Just Leave More でございました。いかがでしょうかね。チャットの方でもね、皆さんね、いろいろとその、まあ、コロナについてのね、お話がありましてですね、ありがとうございます。ゼオさんかな。まあね、いろんなその、まあ、キュアっていうかね、ワクチンも開発されてますし、まあ、ワクチンなのか、それとも、まあ、特効薬なのか、いろいろね分かれるところだと思いますけどね、まあ、いろんな早く形がね出てきてほしいものですね。さあ、そして今日ですね、最後の曲なんですが、今日はですね、アクセルさんの曲でございますね。ありがとうございます。So I have the one message from the Axel. 01 ending is near, right? That's true. All right. Despite that, a forced postponing that have occurred from the May 10th to June 21st due to COVID, and the first labor season was totally fun. I look forward to see that the Savior will offer it.、ねそうですね、ゼロワンがもうすぐ、ね、終わろうとしていますねということですね。で、まさにね、先ほど話してました、まあ、コロナの影響で5月の10日から6月の21日まではね、そのね、撮影も放送もできなかった状態だったですね。放送は別に特別編がありましたけど、いろいろ動きが、ね、止まった時でしたね。これはもうまさに本当令和になって初めての、ね、出来事だ、まあ、令和だけじゃないでしょうけどね、非常にね、驚いたと同時に、まあ、それだけにね、そのなんとかその一つの終わりが来ようとしているっていうのは非常にいいことだと思いますよね。非常にいいシーズンだったと思いますということで、そうですね、まあ、物語はまあこれから終盤なんですけど、ゼロツーも登場したということで楽しみでございます。 Alright, so、thank you very much Axel. And so here's the one last song to pray for today. And we have the、from the Kamen Rider 01 Another Day Break, the movie edition. Jay and Takanori Nishikawa sings that. It's just a movie, the Kamen Rider 01 Live as a First Generation. So take this song and then let's wait for the、Another Day Break. Alright, so take care everyone. I'll talk to you next week, and so see you soon. Thanks for listening. Ciao.